Haino hai amchaini lukurokni chubachu bai khoroksa drugs baniya khlainaini nogo raid khlai mankha yaba tablet ni kwbangma bukcha kotra, cough syrup ni botol no khobwi tei kubun phekmungni manwi khwnwi rok mung Rupon Mia. Aboni yagulo Rupon Mia no arrest khlaiwi twlangkha Kolomsora thanani police. Hasteo salbrumno thakliya phekmungni manwi khwnwi chanairok kwbang wngmani bagwi sikhok mangkho rang karmani. Abo hai kheno talbidal amchaio nukjakha phekmungni baniya khlainairokni bangmari kwbang wngmani. Abo hai patimungo kwrwngjak tongnairokno romnani bagwi dalbidal chaitomung khlaiwi tongmani amchaini sinai nuknai lukurokno khobwi police rok. Abo hai kheno haino hai amchaini lukurok bai romwi botok khlaijakha khoroksa drugs baniya khlainai mung Ripon Mia. Patimung Kolomsora thanani Belbachor amchaio patimungno twiwi amchaini lukurok saka sidi kaimani simi chengwi sidi kwran phalmani phatar hasteo thangwi yaba tablet no khobwi tei kubun dalbidal phekmungni manwi khwnwi manthogo bini yago hwnwi. A phekmungni baniya khlainani nogo borok habwi manya wngna twi khe nok guriwi rwjak tongo CCTV camera. Phiyaba phekmungni baniya khlaimani bagwi bini nogo nugwi mano salbrumno siklarokno thangphai khlaimani. A patimungno rwgwino cholijak amchaini lukurok. Tamoni hwnmale kephek manwi chamani habarok kwlwgwi amchaini siklarokni thinang belai kheno deramungo kwlaiwi tongkha. Nokni hwnkhe school tei college o thangnani hwnwi ongkhormani, phiyaba school college o thangya karwi aro o thangwi kok sawi tongo hwnwi. Abo hai patimungno nugwi amchaini lukurok Ripon Mia no waini waithamno saktharmungrok rwjakha hwnwi saka. Phiyaba abono twiwi mungsa saktharya hwnwi. আজকে রিপন মিয়ার বাড়িতে ব্রাউন সুগার পাওয়া গেছে। এর উপলক্ষে আমাদের থানা ওসি বাবু, ওসি স্যার আর অন্যান্য স্টাফরা এখানে এসে দেখে ওনাকে, ওই রিপন মিয়াকে অ্যারেস্ট করে থানাতে নিয়ে গেছে। প্রায় সময় হয় এখানে, প্রায় সময় অন্যান্য জায়গা থেকে ছেলেরা এসে এখান থেকে বিক্রি করে নিয়ে যায়। আজকে এখানে গ্রাম প্রতিবেশীরা ঘেরাও করছে ওর বাড়িতে। ওর বাড়িতে ঘেরাও করার পরে থানাতে দেখানো হয়েছে। ওর বাড়িতে আসার পরে ও একটা অস্ত্র নিয়ে বের হয়ে এসে ওই দাও দিয়ে প্রাইভেট কোনো লোককে কোবানোর চেষ্টা করছে। তারপরে দিয়ে সবাই ঘেরাও করছে, আর থানাতে জানানো হয়েছে। এরপরে দিয়ে থানার স্যার এসে এই সিচুয়েশনটাকে সামাল দিচ্ছে। এটা কার বাড়ি? রিপন মিয়া। কোন জায়গা এটা? এটা বড়ডেপা, বেলোয়ারচর। এর বাড়িতে ব্রাউন সুগার আর গাঁজা। এখন থানাতে নিয়ে যাওয়া হচ্ছে। Paithago tei mungsa lama kwrwini bagwi sangrong sal diporo amchaini lukurok bini nogo thangwi gherao khlaikha. Aboni yagulo Kolomsora thanao rohorjakha koktwma. Paithago koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Kolomsora thanani OC Narugopal Deb, Sub Inspector Supratim De, Biswajit Debbarma, Osim Bhumik, Shanti Tripurano khobwi police tei TSR bahini rok. Amchaini lukurokni manjakmungo dambori romwi naitokmani yagulo mankha phekmungni manwi khwnwino khobwi sernes rok. Phiyaba police tongmani bagwi amchaini lukurokni yakni botok khlaijaknani katikha. Phiyaba nok huk swbai sukrup khlaikha amchaini lukurok. Aboni yagulo paithago arrest khlaijagwi twlangjakha thanao. Patimungno twiwi amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.